Ja, Sakrament, ja, bist du narrisch. Jetzt hab ich schon gemeint, mich streift der Blitz. Di werd jetzt glei was anders streifen, Mandei. 2:30 in der Frieh. Sag einmal, du hast gesagt, du kimmst nach dem Fußball heim. Das Spiel war um 10:30 gar. Ja, ich wollt ja noch eh glei heimgehen. Aber dann is alles irgendwie ein wenig verrickt hergegangen. Verrickt hergegangen. Ach so. Ja, weil ja grad der Franzi noch eine Brotzeit hingestellt hat zu seinem Geburtstag. Ja, da hab ich ja nicht einfach gehen können. Der war mir ja auf ewig beleidigt. Ja, und bei mir ist's wurscht, oder? Wenn ich mit dem Abendessen herwart. Warum bist dann nicht nach der Brotzeit gekommen? Ja, weil das Kreicheri war doch ein wenig fett, gell? Also so haben wir's nur mit einem Schnapserl runnergeschwappt. Sicher, ein Schnapserl. Ja, lass zwei gewesen sein. Jedenfalls, grad wie ich aus der Dirn rausgewollt, kommt der Summerer-Sepp wieder her. Und der hat mich dann gleich gepackt, ja, weil wir schon seit ewigen Zeiten noch ein Kickermatch offen haben. Das hab ich natürlich spielen müssen, gell? Ja, dann ist ewig hin und her gegangen und dann hat der Seppi verloren. Ja, und der Verlierer, der muss allweil eine Maß zahlen, gell? Jetzt haben wir halt die Maß noch getrunken. Aber danach wollt ich wirklich echt heimgehen. Aber dann hat uns der Franzi und der Herbert noch herausgefordert. Und dann haben sie uns nicht gehen lassen. Sag einmal, glaubst du dir das alles selber, was du da verzählst? Ja, du nicht? Ich geh jetzt ins Bett und du mach bittschön das Licht aus, nachdem du dein Bierhunger gestillt hast. Okay, also bis ich jetzt noch was essen tät. Obwohl, so ein paar Wiener Würstel? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.